Саас уонна нэһилиэнньэ норуот бииргэ үлэлиэхтээх. Оччоҕуна хайдыыгын? Оройуоҥҥа эдэр халайааччы көлүөнэтэ кэллэ. Бу маннык икки кинигэни хас биирдии тыл бэтэрээнигэр бэлэхтиэхпит. Хас биирдии ыанар ынахтаах киһи төбөтүгэр харчы биэриэхпит. Дьон саҥата диэн наһаа элбэх. Ньурба улууһун оперативно штаб информация. Бу дьиннэхтэр. Атына барыта эмиэ. Саха эр дьонун барытын долгутар кус көҥүлэ. Быһаарарым буоллар куһу көҥүллээн кэһимит. Уласаллар. Өттүм дьоно. Бэйэни салайыны күнэ быйыл олох ураты хаһан даҕаны буолбатах форматка буолан ааста. Отто бастатан туран Алексей Михайлович эйигин бу бэйэни салайыны күнүнэн итити синик эҕэрдэлиибин. Ньурба улууһун бу эдэр салайааччылара олус таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Холобура бу нэһилиэктэргэ даҕаны эмиэ уонтан тахса эдэр салайааччы эмиэ бу ыксаллаах быһыы-майгы кэмигэр эмиэ бэккэ диэн бэйэлэрин халайынан олороллор. Оттон төһө даҕаны бу барыта дистанционно диэн буолбутун үрдүнэн син биир бу күн бэйэтин суолтатын сүтэрбэт. Аны туран бу күннэргэ республика күнүн эмиэ бэлиэтээри сылдьабыт. Чэ бастатан туран Биһиги муниципальнай сулууспа бэтэрээннэри, үлэлии сылдьар сулууспалаахтары уонна коллегаларбын баһылыктары үлэлээн ааспыт урукку баһылыктарбытын биһиги Ньурба улууһун салалтатын аатыттан тус бэйэм ааппыттан бу биһиги профессиональнай бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиибин көҥүллээн уһатта сыл буолла Россия үрдүнэн бэйэни халыыны бу органнара үлэтин саҕалаабыта. Бастатан туран бу оройуон таһымыттан, онтон кэнники сылларга 2006 сыллартан нэһилиэк таһымыгар. Ити бэлиэтээн аастыгыт бэҕит нэһилиэктэрбитигэр бу уонна оройуоҥҥа эдэр халайааччы көлүөнэтэ кэллэ. Бу быйылгы сыл бу бырааһынньыкпыт тэрээһиннэрэ атын баай формат буолла. Ол курдук оттон дойду үрдүнэн карантиннай оһуобай режим биллэриллэн улахан дарбатыыта суох, улахан дьон мунньуута суох бу бырааһынньыгы биһи атааран эрэбит. Ол иһин бастатан туран дистанционно, олорт интернет көмөтүнэн биһиги бэйэбит биир үөлэннээхтэрбитин, коллегаларбытын, биир идэлээхтэрбитин эҕэрдэлээтибит. Бэтэрээннэрбитигэр эмэ ветераннарбытын эҕэрдэлээтибит. Тон бэйэни халайыны орган диэн государственнай былаас органы кытта биир ситимнээн үлэлиибит. Биһиги дойдуга ыытыллар государственнай политиканы нэһилиэнньэҕэ хаамай чугастык уонна оттон миэстэтигэр тиэрдэ дьоннор биһиги буолабыт. Наһаа ыарахаттар бааллар этэ. Бастаан бэйэни халыйыныы бу Российскай Федерация киирээһинигэр сөптөөх сокуоннарыллыбыттара гынан баран бу хас биирдии тэриллиилэргэ, муниципальнай тэриллиилэргэ полномочиябытын толорорбутугар үбүнэн бу бэлэмнэммэтэх этэ. Кэнники бириэмэлэргэ бу Россия үрдүнэн муниципальнай сулууспалаахтар, олохтоох депутаттарбыт туруорсууларынан, регионнар, государственнай мунньахтар туруорсаннар кэккэ уларыйыылар киирэ тураллар. Ол курдук нэһилиэк таһымыгар, оройуон таһымыгар полномочияны тырсааһын боппуруостара, үбүлээһин, государственнай бюджеттан кэлээһин боппуруостара кэлэллэр. Мин бэйэм оттон бу государственнай уонна муниципальнай былаас органыгар үлэлээбитим сүүрбэччэ сыл буолла. Мин 22 2001 сылтан нэһилиэк баһылыгынан үлэлээбитим. 11 сыл нэһилиэк баһылыгынан, үстэн тахха куорат баһылыгынан уонна билигин бу улуус баһылыгынан үлэлии олоробун. Онон мин туох баар бу Россияҕа муниципальнай былаас органа тэриллиэҕиттэн бу алын сүһүөҕүттэн нэһилиэктэн хаалаабыт киһи буолабын. Наһаа интэриэһинэй үлэ. Дьону кытта үлэлииргэ дьон интэриэһин, дьон туруорсуутун биһиги оттон бэйэбит төһө компетенциябытынан, полномочиябытынан дьон туһугар оттон туруорсан кэллибит, үлэлээн кэллибит, үлэлии сылдьабыт даҕаны. Но онно кэккэ ыарахаттар бааллар, ханнык эрэ бириэмэҕэ кадрынан бу миэстэтигэр нэһилиэктэргэ да буоллун, оройуон татаһымыгар ыарахаттар бааллар этэ. Кэнники бириэмэ биһикки сыл буолла, Ньурба оройуона бэйэбит муниципальнай программа ылынныбыт. Бу муниципальнай былаас кадрдарын миэстэтигэр бэлэмнээһин диэн. Тоҕо диэтэххэ, хото кистэл буотах. Билигин онтон нэһилиэктэргэ даҕаны атын да бу таһымнаах быыбардарга ким элбэх аймахтаах, уруулаах, ардыгар бэлэмэ суох дьоннор. былааска кэлиилэрэ бааллар. Ол билигин онтон мин санаабар отой тохтуох тохтуохтаах диэн оттон мин бэйэм өлүккэ санаам. Тоҕо диэтэххэ, манна чахчы бэлэмнээх бу үлэни билэр, ис сүрэҕинэн ылыммыт киһи үлэлиэн наада. Тоҕо диэтэххэ, кэнники бириэмэ бу государство да өттүттэн, государственнай былаас уонна оттон үрдүкү бу биһиги дойдубут даҕаны уонна республикабыт ыытар политикатыгар кадры бэлэмнээһин күүскэ турда. Онон биһиги икки сылбыт буолла. Манна биһи бэйэбит оҕолорбутун, эдэр специалистарбытын, манна үлэлиһэ дьоннорбутун таһымнарын үрдэтээһиҥҥэ болҕомто уурабыт. Биһи кинилэри бу дойду биллиилээх преподавателлэригэр бу араас таһымнаах государство муниципальный управление институттарыгар уонна хаамай оттон академия ыытан үөрэттэрэбит уонна тобу оҕолор билиҥҥи бириэмэ ылбыт билиилэрин кэлэннэр миэстэтигэр нэһилиэктэригэр куоракка оройуоҥҥа кэлэн дьоҥҥо сэргэҕэ туһалаах буолаллар эрдэн биһиги ити үлэни ыытаһатыбыт. Онтон уопсайынан бу ханнык баҕара таһымҥа сөп салайааччы буолар олус интэриэһинэй диэтиҥ дии. Онон иһин бир кэккэ уустуктардаах буоллаҕа дии холобура наар дьон болҕомтотун ортотугар сылдьаҕын, кэлбитиҥ барыта барыта мына арылхайдык көстө турар, манна эн бэйэҥ тус санааҥ хайдаҕый? Бу үлэттэн интэриэһинэй. Психологически эмиэ киһи бэлэмнээх буолуон наада буолуо дии. Да, итиннэ эмиэ оттон киһититтэн Бастатан туран, чахчы үлэлиибин уонна туһалааҕы аҕалабын. Тыл улахан тыллар буотах. Хан киһи төрөөн баран бэйэтин төрөөбүт сиригэр дойдутугар бэйэтин бу аатын ааттатыахтаах диэн эмиэ баар буолуон сөп. Ким эрэ атын ыалы көрөрө буолуо. Ол гынан барыттан мин бэйэм баҕарыам этэ бу үлэҕэ кэлэр, бу улууспаҕа кэлэр эдэр ыччаттарга бастатан туран үлэни сөбүлүүр буоллаххытына уонна оттон манна ис сүрэххиттэн үлэлиэхпит диэн эрэ киһи кэлиэн сөп. Элбэх киһи тулуйбат. Холобур, сорохтор бу үчүгэй должность, үчүгэй туох диэн сорохтор өйдүүллэр. Бастатан туран, любой киһини билигин технология көмөтүнэн быыбарга таһаарыахха сөп. Онтон хасыһынкантан үлэтэ Сарсыардаттан киэһээҥи ылы дьону эргэ бу итэҕэлин ылан баран дьэ кинилэр туруорсууларын киһи таһымнаах, бэлэмнээх уонна оттон толлубакка любой былаас органыгар тиэрдэн уонна оттон бэҕиттэн бу улахан ирдэбил буолуохтаах, бастатан туран киһи бу эппиэтинэстээх буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ итиннэ мин санаабар оттон быстах бириэмэ кэлэр эмиэ дьоннор бааллар. Мин бу сүүрбэччэ сыл улууска үлүйбэр Элбэх да киһи кэлэн барда. Бэйэлэр оттон мин билигин анализтыахпын сөп да диэтэхпинэ сөп. Мин түөрт улуус баһылыга үлэлээбит киһи буоламмын билигин оттон ханна да Ньурбабыттан халбарыйбакка бу үлэлии олоробун. Итиннэ эдэр ыччаттарга туһаайа этиэхпин баҕарабын. Бу үлэ наһаа ыарахаттардаах уонна билиҥҥи бириэмэ наһаа элбэх бэлэми ирдиир буолла, бэлэмнээх, таһымнаах дьону. Тоҕо диэтэххэ, наһаа түргэн баатыкаан дойду уларыйыылар буолаллар. Ону тэҥҥэ биһиги эмиэ тэҥҥэ уларсан иһиэхтээхпит. Ити көрдүгүт да бу коронавирус бу карантина буолаатын кытта үлэбит формата даҕаны, механизма да уларыйда, барыта билигин интернет нөҥүө буолла, атын баҕайы площадкаларынан, атын форматынан бара буолла, иннэ барыта оттон технологияны баһылаабыт, атын баатык креативнайдык диэн билиҥҥи тылынан эттэххэ, атын баатык токкуйдуу дьоннор наадалар буоллулар. Урукку курдук стандартнай бу быһаарыылар буолбаккалар, атын баҕайы өттүнэн быһаарыахха ирдэбиллэр турар буоллулар. Онно биһиэхэ наһаа олох улахан ыҥырыы оҥордо, онно биһиэхэ бэлэм буолуохтаахпыт. Мин бастатан туран билиҥҥи бириэмэҕэ билиҥҥи бириэмэ дьоно эдэр ыччат үлэлиэхтээх. Ол онно туох опыттаах халааччылар баар буолуохтаахтар. Кинилэр бу эдэр ыччаты сөпкө суолга үктэннэрэн, онтон хаанабар сыаннаһы өрө тутуохтаахпыт. Чиэһинэй буолааһыны дьон санаатын, дьон кыһалҕатын кыһалҕа оҥостор буолуохтаахпыт. Оннук эрэ киһи, мин санаабар, бу үлэҕэ тулуйан үлэлиир. Дьон саҥата диэн наһаа элбэх. Оннуттан дьон саҥатын хайдах даҕаны быһа быраҕаҥҥын барытын аһабар кыаҕыҥ суох. Тем более билигин оттон демократия дьон бэйэтин санаатын этиниэхтээх. Онон былаас органа миэстэтигэр сөптөөҕүн бу нэһилиэнньэ өттүттэн туруорсууну сөптөөх быһаарыыны ылыныахтаах. Бу үлэҕэ оттон киһи бэйэбит талбыт үлэбит. Ол иһин оттон. Биһиги маннык балаһыанньа буолуо, маннык условия үлэлиэхпит диэн уже билэн туран киирэбит. Конечно, итиннэ сорох киһи хараахтара мөттөөх киһи тулуйбат туохтара эмэ өрүттэрэ баар буолуон сөп. Уонна оттон билигин нэһилиэнньэҥ отаатын ментальноһа уларыйда. 2001 сыллаахха мин үлэбин саҕалааппыппын наһаа да онно атын ба өйдөөх анаалаах дьоннор бааллар этэ. Онтон бу кэккэ уонча биэстии сылынан мин араҥалаан көрөр буллахпына хайдыы барарын тухары глобализация буоларын тухары наһаа элбэх информация бары бу хириэстэбилинэн киирэр бириэмэтигэр дьон наһаа уларыйар. Дьон наһаа хайынна, наһаа билиитэ хаҥаата. Ну, гынан баран этиэхпин баарабын наһаа элбэх тэн били тыа сиригэр олорор дьоммутун буккуйар дьон элбээтилэр. Ити ол биһиэхэ баара буолбакка дойду үрдүнэн холобура сымыйа сураҕы баар курдук оҥорон былааһы утары туруоран мин санаабар былаас уонна нэһилиэнньэ норуот бииргэ үлэлиэхтээх. Оччоҕуна хайдыы кэлэр. Ити хантан даҕаны үөһэттэн космостан кэлбит халааччылар буотахпыт биһиги. Бу бэйэбит же бэйэбит же нэһилиэкпититтэн бэйэбит дьоруойбуттан тахпыт халааччылар бааллар. Бэйэҕит же оҕолоргут эдэр халааччыларын оттон сорох дьоннор хайдах эрэ куһаҕан баата киһи хака иһиэрэ баппаппаҕайы быһыыланаллар быһыыланалларын мин көрөбүн. Хайдах эрэ туттунуу наада диэһэ мин бэйэ-бэйэҕэ итэҕэйсии, бэйэ-бэйэни өйдөһүү туохтара түгэннэрэ баар буолуохтара наада диэн оттон мин саныыбын. Оччоҕуна мин санаабар бииргэ үлэлэстэхпитинэ бэйэ-бэйэбитин ол утары туруорсан дуу, үөхсэн дуу, бэйэ-бэйэнэн бу биричиинэтэ суох кириитикэлэһэн туохха да тиийбэппит. Хайдыга тиийбэппит. Онто билигин холобура туох диэн киһи айаҕын бүөлээбэккин дииллэр, свобода слова диэн ааттыыллар. Ону холобура барытыгар сөбүлэһэ сылдьар, иһин биир дьон аҕыйах буолбатахтар ээ. Эмиэ оттон ону ханааларын кинилэр холобура хайдах этиэхтэрин сөбүй онно холобура үлэни утарар дьон иһин биир баар буолар буллаа дии. Халайааччы билиҥҥи бириэмэ билиҥҥи бириэмэ халааччыта наһаа ыарахан баа быһаарыланаллар. Нөттө наһаа элбэх. Холобура принципиальнай быһаарынылынар буоллаххына эн ол дьон саҥата эрэ диэн буолбаккабыт бу барытын өрүттүн көрүөхтээхпит. Бу маннык быһаарынылыннахпытына хайдах буолуон сөбүй диэн. Ол иһин оттон иннэ элбэх. Биһиги оттон Ньурба улууһун салалтата, нэһилиэк салалталара бу норуокка чугаспыт. Аһаҕаспыт эт. Урукку бириэмэ курдук буотах. Билигин ол ким даҕаны былаас органа ханна даҕаны тугу үлэни кистээбэккэ аһаҕастык толоруохта нэһилиэнньэ улуус салалтата, нэһилиэк салалтата тугу үлэлииллэрин барытын билэн көрө сытыахтаах уонна бөлөҕө кини кыттыахтаах эбит. Онон мин санаабар таһымнара, иитиилэрэ, олоххо хайдах эрэ бэйэлэрэ хом санаалаах дьоннор ити буолуохтарын сөп. Бэйэлэрин били олоххо ситиспэтэхтэрин барытын былаас органа буруйдууллар, дьоҥҥо сэргээ буруйдууллар тиһиэ дии саныыбын. Онон мин санаабар билигин бу хаҥа көлүөнэ кэлэн эрэр. Наһаа түргэн баҕайы балысханнык хайдар бу бириэмэҕэ Эдэр ыччат өйдөөх баҕайы, токкуйдуур баҕайы, урукку көлүөнэттэн отон тостуур аты көлүөнэ кэллэ. Бу баларга биһиги тугу хаалларыахпытый диэн. Сыаннас, бэйэ-бэйэни убаастаһыы, сыһыан, даже бу дьиэ кэргэҥҥэ сыһыан, оҕо иитиитин боппуруостара, аҕам хаастаах дьоҥҥо биһиги убаастабылбыт, аҕам хаастаах дьоннор буолалларын быһыытынан кинилэр сиэрдэрин-туомнарын, бэйэлэрин таһымнарын Бу аҕам саастаах киһи бэйэтэ бу саха киһитэ муударай буоларын быһыытынан эдэр ыччакка тугу хаалларын эмиэ токкуйдуохта. Мэнээх тылласпакка, быһа аһаҥарбакка, хатаммата эрэ токколообокко, кинилэр эмиэ муударай дьоннор буоларын быһыытынан оҕо иитиитигэр көлүөнэ сайдыытыгар эмиэ үлэлэһиэхтээхтэр. Онон хомойуох иһин биир-икки көстөр түгэннэр бааллар. Онон мин аһаҕастык этэбин. Билиҥҥи бириэмэҕэ ити хайдах баарар үлэлиэххэ, хамсыахха, ол холобура байан-тайан дуу буолбакка, бэйэбит дьиэ кэргэммитин ииттэн, сөптөөх оҕолорбутугар устуруйа биэрэн олоруохха сөп тыа иһигэр. Онно сүрэх наада. Ол онно дьэ биһиги ол дьоҥҥо былаас уоргана, миэстэтигэр нэһилиэк салалтата, оройуон салалтата кинилэргэ бу суолларыгар ыйыы-кэрдии наада. Кинилэргэ көмө наада. Уонна оттон биһиги дьоммутун үлэлэтии үлэлии үөрэтиэхтээхпит. Хайдах эрэ ити тоһуона сыллартан ити дойдуга буолбут быһыыга-майгыга онтон өссө улаханнык улахан боҕустарыы олоробут. Ону өйдөөбөккө олоробут билигин даҕаны. Ол көлүөнэ дьоно билигин бу бүөһүнчалаах олоробут. Ол бириэмэттэн сорохтор кыайан арахсыбакка сылдьаллар. Ол бириэмэттэн дэлби санаалара түһэн, ол онтон кинилэр бу олоххо тардыһыылара, олоххо табыллаах буолара эмиэ баҕар мин этиим сыыһа буолуон сөп. Бу бэйэм мин санаабын кимиэнэ оҥнообоппун. Киһи быһыытынан мин салайааччы быһыытынан, олохтоох быһыытынан уонна тоҕуон сылларга эдэр сааһым ааспыт киһи буолан этиэхпин сөп. Төһөлөөх өйдөөх, наһаа билиилээх оҕолор оччоҕо бириэмэҕэ бэйэлэрин суолларын кыайан булбакка сылдьыылара эмиэ баар. Так, онтон биир этиэхпин баарабын тыа сирэ дьон сэргэтэ наһаа элбэхтик сылдьабын билин тыа сиригэр нэһилиэктэргэ наһаа ыраас дьон төһөнөн ыраах барар оччонон ыраас дьон олороллор тууһаларынан ыраастар көрүүлэрэ көрүүлэрэ отаатын сыаннас диэни дүөрэ туппут дьоннорун да баал төһөннөн биһиги бу куһаҕан сурахтары төһөннөн хымыйа сурахтары истэбит дьону буккуйаат ханна улахан нэһилиэнньэлээхпин ол онно араас ханаалар бааллар онтон төһөннөн тэйэн иһэҕин эптэ оччонон төһөннөн ыраас буолан иһэр ол дьону кытта кэпсэтиэххин да баҕараҕын ол онно өр баһыдьыахха баҕаран киһи дууһатын аһынньанар билигин дьэ бу коронавирус пандемиятыттан бу бу аастаҕына олохпут тосту уларыйыаҕа сыаннаспыт уларыйара буолуо Наһаа элбэхтик дьэ билигин дьонно дьиэҕэ олороллор. Дьэ кэргэттэрбитин кытта, оҕолорбутун кытта, ийэттэрбитин кытта аны элбэх киһи талаана таххан эрэр. Оннук ээ. Ити мин санаабар тосту уларыйыы таххара буолуо. Нэһилиэктэргэ сырыттахпына наһаа элбэх киһи куораттан көһөр кэллэ. Холобур тоҕуһуон, сорох нэһилиэккэ тоҕуһуон киһи, сорох нэһилиэккэ сэттиэн биэһуон. Билигин көрөрүҥ эрэ тыаҕа тардыһыы буолуоҕа. Бэйэ дьыаланы тэринэ сатыахтара. Бу оҕуруотунан дьарыктана билигин экологическай бэйэбит үүннэрбит аһылыкпыт наада буолуо. Ол иһин аны көрдүлэр. Кабинекка өлөн үлэлээбэт атыннык эми үлэлиэххэ сөп диэн өйдөөтүлэр дьоннор. Оннук дьону кытары алтыһан Да, алтыһан эрэбин оннук. Билигин тыа сириттэн тэйиччи интернет сибээһэ бар сириттэн киһи үлэлиэн сөп. Тосту уларыйда. Оҕолорбут иитиитигэр, үөрэҕириигэ боппуруостарга эмиэ наһаа уларыйыы буолан эрэр. Ну, конечно, итиннэ эмиэ аҥардастыы бу технология көмөтүнэн эрэ буолбакка, бу маннык бэйэ-бэйэбитин кэпсэтээһиннэрбит, кинигэ ааҕаннарбыт сүтэн хааллахтарына эмиэ тосту уларыйыы буолуон сөп. Ол иһин онтон иһин мир мин санаабар киһи киһини кытта кэпсэтиэхтээх, алтыһыахтаах, санаа атастаһыахтаах, бу аҥаардастыы интернет нөҥүө дуу, компьютер нөҥүө дуу олорон кэпсэтэр киһиэхэ туох эрэ биэрэр. Этон үчүгэйи аҕалбата буо дианын. Барыта кэлтэччи аҥаардастыы бардаҕына. Оттон ити этэн аһардыҥ дии, экологическай бородууктаҕа киһи улахан болҕомтотун ууран эрэр оччотугар түргэнник ситэр халааҕа эмиэ болҕомто наада буола дии саныыгын да? Оттон биһиэнэ бу муус устар бастакы күннэригэр Маалыкай орто оскуолатыгар бу бу агрошкола статустаах оҕолорбут бастакы теплицаларын урожайдан ыллылар огурсу. Бэйэлэрин потребностарын бэйэлэригэр бу оҕолор оскуола наадатыгар хороҕун ордугун нэһилиэнньэ биэриэхтэрин сөп. Кэлэр нэдиэлэҕэ биһиги былырыын ИМБТ быһыытынан нэһилиэктэргэ үбүнэн бэйэни тэринии, хаҥа тэрилтэни тэринээһиҥҥэ үлэ миэстэ таһаараҥҥа диэн хүббэттэн тахха мөлүйүөн биэрэн турабыт. Ол түмүгэ бу күннэргэ кэлэр нэдиэлэ биһиги Антоновка төгүрүччү үлэлиир теплица бастакы урожайын туга буолуохтаах. Вот ити курдук халааларга биһиги дьону итиннэ сыһыара сатыыбыт тоҕо диэтэххэ эдэр ыччаттар баа билин кыттан эрэллэр билэллэр билигин була тыа хаһаайыстыбатыгар түргэнник ситэр халааҕа бу таһымнаахтык ааҕан учуоттаан уонна бэйэтин кыаҕынан сөптөөхтүк дьаһаннаҕына бу прибыльнай диэн өйдөөтүлэр Ол иһин эдэр ыччаттар ити тыа хаһаайыстыбата араас салаалары ыстан эрэллэр. Киһи онно үөрэр. Ол иһин буолла билигин ити бу дьэ коронавирус инфекцията бу туга ааһыа, дьол кэнтэн ас-таҥас аһылык наада буолуо. Ол онно дьэ тыа хаһаайыстыбатын халаата хаамай төһүү күүс буолуон наада. Бу биһигини үүтүнэн, үгэйинэн араас молочнай продукциянан оҕуруот аһынан кимнээх хааччыллар фермердэрбит бааһынай хааччыллар киһи мир аһылыга Суох өр барбат. Ол иһин буоллаҕына бу халааҕа ураты тус болҕомто ууруохтаахпыт. Ол иһин биһи быйылгы сылга ити түргэнник ситэр халаалары индюк буоллун, бройлернай куурусса, хибиньэ оҕолорун, кроликка курдуктарга биһиги заявкалан сороҕун аҕалтаан түҥэтэлээн эрэбит. Аны тэ биһиги билигин тыа хаһаайыстыбатын бу бородууксуйатын оҥорор дьоҥҥо уонна бэйэтэ ынах сүөһү көрөн олорор дьоҥҥо бэйэтин семейнай доходун хаҥатарыгар, дьонун-сэргэтин бу ыарахан бириэмэҕэ аһатарыгар, остуолларыгар аһылык баарыгар кыһаллар дьоҥҥо күүс-көмө оҥоруохтаахпыт. Ол иһин государственнай да бюджеттан, биһиги муниципальнай бюджеттан эмиэ араас көмөлөрү оҥорон эрэбит. Ол курдук быйылгы сылга сүөһү сылга эбии аһылыгар бу транспортнай расходун батын толуйаммыт 2 миллион курдук биэрэммит дьоҥҥо билигин кормокорум эбиэс аҕыстыы мөһөккө атыылыы биэрэ дьалла. Урукку бириэмэ тыһыынча мөһөөк уонна тыһыынча көмөһөөк буолар буоллаҕына, билигин аҕыс мөһөөк. Үүт урут литератигэр икки сылга биһиги дополнительно улуус бюджетыттан литера биэс сокуойдуу биэрэн олорбуппут. Билигин онтубутун механизм быйылгы сылга уларытыахпыт диэн быһаарыыны ыллыбыт. Хас биирдии ыанар ынахтаах киһи төбөтүгэр хаччы биэриэхпит. Тоҕо диэтэххэ үүт туттар туттарыма, но гынан баран бу сүөһүтүн кини бу эспэккэ тутан, аһатан, оттууругар бу гысыым ылынан дьону эһэргэтигэр бу аһылык таһаарыан наада диэн сыалтан. Онуттан билигин кэккэ көмөлөр барыахтаахтар. Онтон ити этэн аһардыбыт дии. Холобура, чэ тыа сирин эйгэтигэр итинник көмө барар буоллаҕына, билигин культурнай, спортивнай тэрээһиннэр эмиэ барыта тохтоон тураллар. Онтон ол харчыта ханна барда, холобура, тутуу бөҕө барыахтаах этэ дии, ити кыталыктаахха даҕаны ылан көрдөххө. Оттон не бу коронавирус инфекцията дойду үрдүнэн уонна дойдуга тарҕаныаҕыттан биһиэхэ эмиттэн муус устар уоһэттес күнүттэн республикабыт аҕа баһылыга Айсен Сергеевич Николаев ураары олоҕуран оһуобай режимҥэ киирэн олоробут. Туох баар культурно-спортивнай араас юбилейнай тэрээһинэ бары тохтоотулар. Онно көрүллүбүт бюджекка көрүллүбүт барыта аккумуляцияланна. Барытын улахан закупкалар бары тохтоотулар. Уонна туох баар бу улуус резервнэй фондатын хаҥатааһыҥҥа барда. Онотон истэн олороҕут биһигиттэн ютубунан даҕаны хаһыатынан даҕаны социальнай ситимнэринэн элбэхтик ыыттыбыт. Туох көмөнү оҥордубут диэн, бу түмүллүбүтүттэн диэн. Оттон билэргэ курдук бу түөрт уон элбэх оҕолоох ылларбытыгар түөртүү тыһыынча баралар түһэртии олоробут. Бастакы транш барда, иккис транш бүгүн барыахтаах. Барыта холбоон сэттэ сүүсчэкэ курдук ити дьоҥҥо ыытар буоллубут. Аны эһэргэ бастакы группалаах милиттэргэ эмиэ түөртүү тыһыынча барар буолла. Инбэлиит оҕолорбутугар барар буолла. Кыайыы 75 сылы хөп түбэһиннэрмит биһиги 211 тыыл бэтэрээнигэр улуус бюджетыттан үстүү тыһыынчаны единовременной материальный көмө биэрдибит. Биһиэхэ аҕыс сүүсчэкэ сэрии оҕолоро диэн статустаах дьоннор бааллар. Олорбутугар эмиэ биирдии тыһыынчаны ыыттыбыт. Так, аны буоллаҕына дьэ хаамай бу бириэмэҕэ быһыыга-майгыга дохуоттарын сүтэрбит бу биһиги предпринимателлэр буолаллар. Предпринимателлэрбит крестьянскай хаһаайыстыба, фермерскэй хаһаайыстыба бу бу эйгэтигэр үлэлиир дьоннорбут. Баларга биһиги эмиэ бу нэдиэлэ уже прокуратураттан согласование ыллыбыт даҕаны ити арендалаан тура биирдиилээн предпринимателлэрбитигэр бу арендаларын полностью биһиги ол арендалы дьоҥҥо түһэрэн биэриэхтээхпит, оччоҕуна бу дьонтон ыйдааҕыларын арендалыахтара суоҕа. Биһиги оттон общепиттэрбит, кафетерийдарбыт итиигэ уонна уокка төлөбүрдэрин эмиэ толуйаары олоробут. Аны буоллаҕына бу оҕолорбутугар дистанционнай үөрэх муус усталтас күн таһаҕаламмыта. Оҕолорбут эмиэ оттон бу үөрэхтэрин сорудахтарын сөпкө уонна бу бириэмэҕэ пробелламматахтарын курдук дистанционнай үөрэнэллэригэр 105 ти элбэх оҕолоох ыалларга планшет ылан биэрэн эрэбит. Бүгүн уже кэллэ Ньурбаҕа манна. Так, уонна итиннэ предпринимателлэргэ кинилэр кэнники дьэ бу ааспытын кэннэ бу инфекция ааспытын кэннэ дьэ үлэлииллэри хамсыылларыгар дөссө туох көмө оҥорорбутугар кинилэр таһа бу кинилэргэ хорумньу таккыбыт тохтооһун таккыбыт бириэмэтигэр хайдах гына возмещение компенсация вопростары билигин Ити предпринимателлэри өйүүр сыантыр задание биэрэн турабыт дополнительно өссө хайдах гынан көмө оҥоруохтаахпыт. Хаамай улахан көмөнү оҥордубут диэтэхпинэ сыыспатым буолуо биһиги улуус мунньаҕын депутаттарынан бааспыт сессияҕа биһиги К2 диэн торговай площадьтарыттан бэриллэр нолуога барытын обнули киндибит. Биһиги ыһылга итинтэн Ньурба улууһун бюджетыгар 12 миллион киириэхтээбит. Ону барытын бу календарный ыһылга биһиги бу предпринимателлэртэн ол итиннэ ити нолугу төлүүр предприниматель барылартан обнули гинни босхолоотубут. Ити республика уох көмө. Республикаларга билигин саҥа ылыныҥ диэн рекомендация бара турар. Сорох улуустар бүүһөнөрө бырыһыан чэпчэтиллэр, биһиги буллаҕына 100 бырыһыаны чэпчэттибит. Ити бары урбаанньыттарга сыһыаннаах дуу эбэтэр ханнык эрэ хайысхаҕа үлэлиир дуу? Отдельная категориялаах баар эптэ. Бээлэрэ площадьтаах, торговая площадьдаах предпринимателлэр. Маҕаһыыннардаах дьоннорго эти шиномонтажтаах, онно перечень диэн специально баар эптэ. Онон михана ити улахан, хаамай улахан туохпут ити буолун сөп дии саныыбын. Так оннуттан хаамай билигин үөрэтэ сылдьабыт соҕотох ийэлэрбитигэр. Бу биир-икки оҕолоох ыалларбыт ити ханнык даҕаны көмөннөн хабыллыбакка хаалбыт дьоммутугар ускул-тэскил сылдьар олоххо бу ыарахан ситуация киирбит ыалларбытыгар туох көмөнү оҥоруохпут диэн эмиэ билигин ити социальнай блок үлэһиттэрэ эмиэ миэхэ этии киллэриэхтээхтэр. Биһиги эмиэ кинилэргэ материальнай көмөнү көрөргө бэлэм олоробут. Так, оннуттан бу көмөлөргө өссө эбии тугу гыныахтаахпытый диэн оттон кэпсэтии бара турар. Оннуттан элбэх киһи этиитин истэбит. Аны 2234 оҕо элбэх оҕолоох ыалларбытыгар биһиги бата сухой паёгунан бэрдэрдибит. Ол аата билигин горячай питаниеларын билигин нэдиэлэтээҕитэ, икки нэдиэлэтээҕини ыйдааҕытын биэрэ тураллар. Итиннэ барыта оттон мин бар ыалга даҕаны улахан көмө буолун сөп. Быйылгаттан бу биһиги туох баар барытын бэрэбиэркэни правовой оценкатын ыламмыт, улуус мунньаҕынан бэрэгэтэммит Нюрбинское материнское капитал диэни биэрэр буоллубут. Төрдүс уонна кэлэр оҕоломмут дьоҥҥо биһиги үһүстэ тыһыынчаны биэрэр буоллубут. Бу сертификакка барыта холбоон хэттэн миллион улуус бюджетэ көрүллэ олорор. Бу ханнык да региоҥҥа, ханнык даҕаны муниципальнай тэриллэргэ суох проект, пилотный проект. Биһиги була муниципальная программа быһыытын оҥордубут. Уу харчынан кэлэн түһэр. Уу харчынан кэлэн түһэр кинилэргэ. Туохтааны ханна баҕара кинилэр ытыхтарын. Да, оннон балаһыанньалаах ханны ытыхтарын сөбүн. Уже мен икки сертификаты бэйэм Маалыкай түмэтэ такка Маалыкай нэһилиэнньэтэ эдэр ыаллары туттартаатым. Онон тэнни көмөлөр бааллар. Бу улуус салалтата, нэһилиэк салалталара бары резервный фондалары оҥостунан нэһилиэк өттүттэн бэйэлэри өттүттэн эмиэ кыаммат түгэммэт дьоннорго күүс-көмө буолуохтаахтар. Итиннэ хорудах баран турар бары мониторинг барыахтаах. Ыалларбыт, дьоммут-сэргэбит хайдах олороллоро бу быһыыга-майгыга дохуоттара төһө түстэ, кинилэр тугунан аһыыллары, таҥналларын барытын хонтуруоллаан олоруохтаах. Онтон дьэ бу күннэргэ ыам ыйын бастакы тохсус күннэригэр дойдуга буолбатах улахан бэлиэ түгэн буолуохтаах этэ. Кыайыы күнэ 75 сыла юбилейнай сыла, онно тохомойуох иһин эмиэ бу кэккэ биричиинэнэн эмиэ барыта ураты форматтаах барар буолла. Ол эрэн онто биһиги бэтэрээннэрбитигэр, тыыл бэтэрээннэригэр, сэрии кэмин оҕолоругар эмиэ болҕомто баар буолуохтаах. Аха, онно бу наһаа үчүгэй кинигэ бэчээттэнэн тахсыбыт эбит. Хаһан кэллэ бу? Так, оттон итиннэ бары билэн олоробут. Дойду президента Владимир Владимирович Путин бу улуу Кыайыы 75 сыла юбилейнай тэрээһиннэрин уонна парады пока тохтотто. Дойдуга балаһыанньа тупсуор дылы. Онон биһиги бу тэрээһиннэргэ бэлэмнэнэһэммитин тохтоппокко олоробут. Манна оройуон хамыыһыйата үлэлии турар. Онон биһиги бу Кыайыы фонда диэн аһан турабыт. Ол онно тэрилтэлэртэн, биирдиилээн дьонтон, үлэлээн иитиллээччилэртэн харчы мунньа сылдьабыт. Ол үбүнэн, ол үбүнэн иккиттэн тахха миллион киирдэ. Ол үбүнэн буоллаҕына биһиги музейбыт үлэһиттэрэ уонна оттон общественнай бу кыраайы үөрэтээччилэрбит көмөлөрүнэн «Грани Победы» диэн бу кинигэ таһааттардыбыт. Бу бу кинигэни таһааттардыбыт. Маны оттон бу таһаат бүгүн бэҕэһээ кэллэ Дьокуускай куораттан. Иккис кинигэбит буоллаҕына Уйбаан Алексеевич Анисимов бу книга памяти диэн сэриигэ баран сэриини уһансыбыт, кыайыыны уһансыбыт дьоннор бу туох баар боруйунан дьону сэргэтин бу хаҥардан кинигэ таһаарда. Улахан үлэ барбыт эбит. Улахан үлэ барда. Бу балары, бу маннык икки кинигэни биһиги тохсус маай иннигэр волонтердарынан Ньурба улууһун баһылыгын аатыттан бу кинигэлэр хас биирдии тыл бэтэрээнигэр бэлэхтиэхпит. Хас тираһынан таҕыста? Бу мантан где-то хороҕо 200-тэн таххалы 300-тү, 500-тү буолла. Мантан буоллаҕына бу Нюрбинский район Грани Победы диэн тыһыынчалы таҕыста быһыылаах. Онон тэрилтэлэргэ биэриэхпит, салайааччыларга, библиотекаҕа биэриэхпит, оҕолорбутугар биэриэхпит көрөллөрүн-истэллэрин курдук. Бу икки кинигэни тэһэргэ биһи продуктовый набор оҥоро турабыт тыл бэтэрээннэригэр эбии. Онон тохсус маайынньар улуус баһылыгын аатыттан бу эҕэрдэ суруктаах, кинигэлэрдээх, продуктовай набордаах кырдьаҕастарбытыгар тиийиэҕэ. Ити билигин балаҕана дьэ балаһыанньа оҥоһулла сылдьар Улуу Кыайыы Хэттомисылаах юбилейный тэрээһиннэрэ уонна оттон бу дьон-сэргэ той хөбүлүүр бырааһынньыга үлэлээн иитиллээччилэрэ күнүнэн 1 маай бырааһынньыга эмиэ тохтолуллан турар. Онон мантан биһиги буолла атын көрүҥүнэн, атын форматынан дьоҥҥо-сэргэҕэ бу бырааһынньыктыы ханааны, өйдөбүлү биэрээһин курдук конкурс тэрийдибит муниципальнай тэриллиилэригэр. Ону дьэ кинилэр бэйэлэрэ идеялара хайдах дьоҥҥо интернет нөҥүтүнэн дуу, видео формат быһыытынан дуу, хайдах бу бэйэлэрэ оҥорон дьону түмпэт, дьону тоҕуоруспат курдук оҥорон бэйэлэрэ формат оҥоруохтаахтар. Такыйыы бырааһынньыга парада күһүҥҥү көһөрүлүннэ быһыылаах примерно. Биһиги эмэн онтон көрөҕүт ити Кыайыы болустула улахан пантеон оҥоро сылдьабыт, бу Федосий Доскойга улахан өйдөбүнньүк оҥоро сылдьабыт. Антоновка бу һэлиэнньэтигэр бу пушка кэлэн турда. Ити туох пушката? Дьон интэриэһиргиир Ити пушканы биһиги эмиэ фонда хачыттан нэһилиэккэ Антоновка нэһилиэк Октябрьскай нэһилиэккэ биэрэммит Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Нечеловской аатынан сквердэригэр ити 45-ка диэн легендарнай пушка макетын аҕаллылар атыылаатылар. Ону туруордулар, тоҕо диэтэххэ оттон комбат, артиллерист Чусовской. Так, оннуттан биһиги танка боппуруоһун быһаарыстыбыт. Манныттан мин республикабыт аҕа баһылыга Айсен Сергеевич Николаевка махтанабын. Кини Шойгу Сергей Кукужетовичка оборона министригэр ходатайство суруйан, Биһиэхэ оттон оборона министерство босхо биэрэр буолла танка Т-62. Ол иһэн биһиги ону дьэ бу танканы бу макет буоларын оҥордохторуна Благовещенскай военный заводтан биһиги успейдатахпытына бу балаҕаны иккис күнэ даҕалан туруоруохтаахпыт манна. Кыайыы победа кыайыы кыайыы бу площадыгар. Онно уже танка турар постамент оҥоһуллубута. Онон оттон биһитиннэ үлэлэһэр дьабыт. Уонна оттон мин бу күннэргэ туох баар биһиги президеммит Владимир Путин, биһиги аҕа баһылыкпыт Айсен Сергеевич Николаев таһаттарбыт юбилейнай мэдээллэрин тыыл бэтэрээннэригэр бэйэм даҕаны уон холбуйааччыларым, нэһилиэктэргэ нэһилиэк баһылыктара туттартыы сылдьабыт, тохсус маайын отой туттарыахтаахпыт диэн. Маннык да бу карантиннай бу режим буолбутун иһин биһиги туох баар бу тугу защитнай средстволары туттан, карантиннай миэрэ туттаммыт туттарабыт, бэйэлэрин баҕалаах булуохтарына сөбүлэҥнэри ыламмыт киирэ сылдьабыт. Айсен Сергеевич аатыттан эҕэрдэ суруктары, электрическай самовардары тыыл бэтэрээннэргэ туттара сылдьабыт. Ону эһэргэ эппитим курдук тохсус маайга эмиэ волонтердарынан улуус салалтатын аатыттан эмиэ кинигэлэри кытта эҕэрдэ суруктары уонна продуктованы водотуган тиэхпит. Аны туран билигин эмиэ бу холобура ыаллы ыһытар Хунтаарга, биһигиттэн бу чугас Бүлүүгэ эмиэ бу ыарыыны буланнар дьон-сэргэ уйулҕата улаханнык хамсаата. Онуттан билигин нэһилиэнньэ интириэһиргиир бу кыраныыссалары тоҕо ылан хабан кэбиспэттэрий диэн. Оннук көҥүллэнэр дуу, көҥүллэммэт дуу, аны туран бу Саха сирин үрдүнэн даҕаны ылан көрдөххүнэ тоҕо ити авиасообщениены сөмөлүөттэр көтүүлэрин эмиэ тохтоппотторуй диэн долгуйаллар дии. Итиннэ маннык, биһиги буоллаҕына Российскай Федерация састаабыгар олоробут. Биһиги Россия састааба буоларбыт быһыытынан федеральнай сокуоннарга биһиги сөп түбэһиннэрэммит туох бар дьаһаллар ылыллыахтар. Ол сиэринэн республика салалтата, регионнар губернатордара бу билигин кулун тутар уһэтти күнүттэн оһуобай режимҥэ киирэ олоробут дии. Бу чыыска киирэ иликпит, чрезвычайная ситуация киирэ иликпит. Ол иһин буоллаҕына ол балаһыанньаннан федеральнай суоллары хабааһын пока суох эптэ. Авиасообщениены тохтотооһун суох. Тоҕо диэтэххэ иннэ барытын бу федеральнай сокуоннарга балаһыанньа түбэһэннэрин регион халататалар полномочията. Ол иһин буолла көрдүгүт ити улахан элбэх карантиннай бу карантин буолбут карантиннай. режимне киллэрбит улуустара бааллар. Нерюнгри, Алдан, Миирнэ кинилэргэ полностью киһи ыалдьыбыта сибээстэнник хабар буоллулар. Итиннэ болаттан Ньурба оройуонугар оперативный штаб эмиэ уһатты сыалаттан үлэлээн олорор. Манна биһиги республиканскай оперативный штаб кытта бииргэ бу кинилэр дьаһалларын уонна бэйэбит өттүбүттэн эмиэ дьаһалларбытын ыларбытыгар консультациялаһан тэҥҥэ балаһыанньа быһыытынан ылынан олоробут. Оттон биһиги бу хаһа дьон бастаан дойдуга, аан дойдуга турарыгар улаханнык сэҥээрбэттэр этэ. Ахсарбаттар этэ. Ханна ыраах ба Ухань Кытай провинцията буолбут эбит диэн, Италияҕа, Испанияҕа диэн. Онтон дьэ көрдүгүт да бу ити бу коронавирус инфекцията хайдахтаах курдук түргэн маатык ылан иһэрий. Наһаа элбэхтик сыстыган киһиттэн киһиэхэ барар. Төгүрүччү тэппэтин курдук Сунтаар ыаллыы улууспутугар 10 киһи. Ити буолла вахтовай бөһүөлэккэ кэлбит үлэлии кэлбит холга үлэлии кэлбит үлэһиттэртэн таҕыста. Олохтоох нэһилиэнньэттэн пока билигин бу положительный анализтаах киһи суох. Өссө туран уһатта киһи аналиһа бу бүгүн киһи биллиэхтээх Сунтаар өттүө ону билиэхпит. Ол вахтовай бөһүөлэккэ карантин оҥордулар. Республика халалтата уурааҕынан. Ото биһиэхэ холобура Ньурбаҕа эмиэ вахтовай бөһүөлэктэр бааллар, кэлии барыы элбэх манна ханнык биэрэ ылылларый? Биһиги эрдэттэн улахан хаамай улахан вахтовай бөһүөлэкпит тыһыынча курдук киһи үлэлиир накыыммыт. Биһиги отуттан миэстэтигэр бара сылдьан үлэни-хамнаһы батын бу карантиннай миэрэ тутуһалларын көрөн кэлбиппит. АЛРОСА компания улахан компания уонна тэрээһиннээх компания буоларын быһыытынан ити үлэлэргэ кини бастакынан барытын дьаһанан, дьонун-сэргэтин вахтатын икки ыйга киллэрэн, кэлиини-барыыны сразу тохтотон, масочнай режимҥэ киирэр, дистанция тутуһааҥҥа, защитнай средстволары туһаныыга кини барылары холобур буолуон сөп. Биһиги онон главный санитарнай врачмын кытта, оройуон главнай враһын кытта уонна полиция отдел салайааччыта баран бэрэбиэркэлээн кэлбиппит. Кинилэргэ туох бар тэрээһин барыта ити сөпкө алгоритм быһыытынан оҥоһуллан турар. Манна федеральнай Бүлүү суолугар улахан тутуулар хаҕаланнылар. Манна була Саха дороги уонна бэйэбит бу Ньурба Илик Бүлүү автодор үлэни кыайан үлэлии сылдьаллар, мостовиктар кэлэн үлэлии сылдьаллар. Бу манна бары сахалар кэлэн үлэлии сылдьаллар. Аха норуотун представителлэрэ. Ол гынан баран биһиги бэйэтэ регламент быһыытынан соруктарынан анализ ыла сылдьабыт. Бу күннэргэ биһиги өссө эбии иккис аналиһы Саха доруобуйата ылыахтаахпыт, Рик Вильёвтадор үлэһиттэртэн эмиэ ылыахтаахпыт. Барыта холбоон 200-тэн тахха анализ барда бу күн Ньурба улууһуттан. Биһиги Ньурба улууһун оперативнай штаба чилиэттэрэ ол иһигэр эмиэ анализ биэрэн турабыт. Ол түмүктэрэ кэлиэхтээх. Так оннуттан сорох дьоннор дэтэллэр дьэ бу маннык бириэмэҕэ ким да үлэлэһэ уохтаах дьиэһэ тыха уохтаах. Да указка тоһоруллан турар государственный орган уонна муниципальный былаас үлэлиэхтээх. Чэ холобур ылан көрүҥ. Улуус баһылыга самоизоляция бардым диэн дьиэҕэ ыһыттахпына үлэни-хамнаһы, дьаһайыыны бу маннык ыарахан бириэмэ дьоҥҥо-сэргэҕэ чугас буол ким баар буолуохтаах? Вот. Ол иһин сорох халайааччылар өйдөөбөттөр. Бары сразу самоизоляция бардылар. Мин дьону өйдөөбөппүн. Киһи халайааччы быһыытынан эппиэтинэстээх буолуохтаах. Ыарахан бириэмэҕэ дьэ манна көстөр. Бу халайааччы хатабыла, таһыма, үлэтигэр бэриниилээҕэ. Сорохтор көстүөр буолан хаалла самоизоляцияҕа. Оннуттан мин санаабар итиннэ ол киһи бэйэтин уобаһа буолуохтаах. Онуттан мин күүспүнэн күһэйэр быраабым да суох. Маннык бириэмэҕэ эн таххан үлэлиэхтээхпин диэн. Но эппиэтинэс диэн баар. Халайааччы быһыыта эппиэтинэһэ, киһи быһыыта эппиэтинэһэ. Эн талыллыбыт буоллаххын да нэһилиэнньэ. Эн нэһилиэнньэҥ туһугар ыарахан бириэмэҕэ барытын санитарнай тугу тутуһан туран үлэлиэхтээххин, ирдиэхтээххин. Дьаһаллары туолууларын ирдэһиэхтээххин, хонтуруоллуохтаах. Онто былаас органа суох буоллаҕына, туох буолар? Онон онтон мин санаабар, дьэ бу барытын биһи анализтаныахпыт, этэҥҥэ ааһыа. Биһиги хайдах бэлэмнээх эбиппитий, биһиги медиктарбыт хайдах бэлэмнэрэ, биһиги бу нэһилиэктэрбит салалталара, биһиги бу туһааннаах надзорнай органнарбыт, бу маннык ыксаллаах быһыы-майгы курдук оһуобай режим бириэмэтигэр биһиги хайдах үлэлээппитин биһиги улаханнык анализ оҥостуохпут, онуттан элбэх кадровай решение ылынарбыт буолуо. То итиннэ тоҕо диэтэххэ дьон доруобуйатын туһугар былаас органа, ол иһигэр бэйэни халыйны былаас органа. Ол халайааччылара бу ман өрөбүлэ суох үлэлиэхтээх. Уонна дьэ билигин саха эр дьонун барытын долгутар кус көҥүлэ, сааскы кус көҥүлэ. Тойон көҥүллэммит үһү диэн буолбута, онтон өссө даҕаны биллэ илик үһү диэн буолла. Манна эн бэйэҥ тус санаан хайдаҕый? Уонна оттон бу ньурбалар андыга кустааһын эмиэ туруорсаллар. Туруорсубуттара ыраатта. Бу балаһыанньа билигин ханнык таһымҥа тиийдэ? Эппитин курдук киһини барытын долгутар бу оһуобай саха норуотун эр хоһууннарын буолуо. Кус көҥүлэ оттон баччааҥҥыны көҥүллэммэккэ биллибэккэ турар. Итиннэ маннык ити процедурата оройуон иһигэр булчуттар хэбиэттэрэ диэн баар баһылык иһигэр. Уонна республикаҕа булчуттар хэбиэттэрин туга правительство иһигэр эмиэ хэбиэтэ баар булчуттар кэлэр. Кинилэр рекомендация биэрэллэр уонна бүтэһигин регион аҕа баһылыга Улаат Айсен Сергеевич быһаарыахтаах. Кус көҥүллэнэрин көҥүллэммэт. Билигин буолла оройуон иһигэр булчуттар хэбиэттэ бары мунньахтаатыбыт. Биһиги буолла манна мунньахтаан бараммыт кус көҥүлүн бу хааскы булт болдьоҕун аһыахха диэн онно сөптөөх миэрэлэр тутуһуохха диэн карантинный режим сөп түһэннэрэн наһаа элбэх биэстэн ордуга суох киһи мустан бултууларын курдук биһиги Ньурба улууһуттан уруккуту ыытан турабыт. Онно билигин республика иһинэн булчуттар эһэбиттэрэ ааспыт нэдиэлэ мунньахтаатылар уонна рекомендация таһаардылар. Бу карантиннай миэрэли биллэриллибит улуустарга, ол аата Мирнэй, Ленскай, Нерюнгри, Алдан, Дьокуускай куорат, Жатай уонна Нижнэй Бэстээххэ биллэриллэр. Олорго боборго диэн уонна атыттарга көҥүллүөххэ диэн. Дьэ билигин буллаан быһаарыыны ылар Арсен Сергеевич Николаев. Ону оттон мин бэйэм быһаарарым буоллар куһу көҥүллээн кэһиммит. Оттон биһиги кэтэһэбит. Тоҕо диэтэххэ элбэҕи эмэ быһаарыан сөп этэ. Дьону-сэргэни бу нэһилиэнньэлээх пууннарга улаханнык тоҕуоруспакка дьон-сэргэ бултуу бардаҕына. Онуттан хахалар биһиги наһаа элбэх буолан бултаабаппыт. Көрөҕүт, бары компаниялар үс-түөрт буолан барабыт. Бултуур дьоннор бэйэлэрэ биригээдэлээхтэр. Булка диэн туспа ото итиннэ идеология. Бултаабыт бииргэ сылдьыспыт эрэ киһиҥтэн киһи мустан барар. Билигин бииргэ тапсар киһигин кытта. Онон холобура биһи отучча бырыһыан бу нэһилиэнньэбит тыа тахтыата, эр дьоннор үксүлэрэ эһэптэ. Бэйэтин эр, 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 эр киһинэн ааҕар киһи билигин бары тыа тахтыахтаах диэханнык холобура бултуу. Хөпкө хокуону тутуһан, хокуон хараҕынан путевкаларын толотторон бу кус көҥүллэннэҕинэ. Анды 2003 сылтан Ньурба оройуонугар андыны бобон тураллар. Ол иһин биһиги былырыыҥҥаттан үлэ ыыттыбыт. Бу тоҕо андыны кэккэ улуустарга көҥүллэнэр, биһиэхэ тоҕо көҥүллэммэт диэн. Ол иһин балаана айылҕа харыстабыл министерствотын кытта уонна биология биологическай институт үлэһиттэрин кытта кэпсэтэммит манна былырыын научнай бу үлэни ыыттаран турабыт. Обстрел. Ол аата биһиэхэ нууча андыта ааһар диэммит, бу холобура биһиэхэ үксэ тураах андыта ааһар диэннэр бу тураах андыта кыһыл кинигэ киирбит диэнэ буолан тураллар. Бу ол иһин була биһиги ону төттөрүтүн нууча андыта хуоллаах иистээх диэммит биһиги Ньурба улууһугар анды көҥүлүн көҥүллээн диэн биэрэн турабыт. Уонна туох баар бу былырын үс улахан эбэбитигэр ыттараммыт Килэттэн анализ ылаттаран бу анды түүтүн, хаанын уонна эттигиттэн аҕыйах фрагменын ытаммыт институкка бэрэбиэркэлэттибит. Уонна оттон барытын положительнай тугуллубут. Андыны уонна ханнык булду, ханнык көтөрү бултааһына барытын Россия таһымыгар баһарыллар. Ол биһиэнэ барыта хаһыриттан бу булууһа диэн положительно диэн ыытан тураллар. Билигин буоллаҕына дойду үрдүнэн, Россия үрдүнэн булт болдьоҕо, булт көҥүлэ, быраабылата тостулар яа турар. Ол иһин буоллаҕына ити кус көҥүлүн 16 хонуктаах оҥороору гынэллэр. Билигин 10 эрэ хонуктаах. Ол иһин была Россияҕа барыта публичное слушание билигин сайтынан бара турар, бары регионнар ханаалара этии буола тураллар. Уонна дьэ кэлэр 21 сылтан отой булт хаҥа быраабата таххыктаах. Ол иһигэр бу эһэни арҕахтан бултааһын боппуруостара, бу кынаттаах көтөргө булт 10 күн буолбакка 16 хонук уһатан биэрээһиҥҥэ диэн боппуруостар киирэн тураллар. Ол онно ардыбыт эмиэ бар. Ол иһин, скорее всего, мин санаабар, республика бар төһө билэһэн олорор, анды Ньурба улууһугар эһиилгиттэ көҥүллэнэрэ. Быйыл буолла утаһатаммата буолуо. Эп ити Россия таһымҥа быраабы уларыйа турар. Эһиилгиттэн отой мин бэйэм дааны булчут буоларым быһыытынан наһаа баҕарабын. Дьон сэргэттэн Сөптөөҕүн сокуонунан бултуохтарын наада. Уонна түмүккэ билигин оттон социальнай депрессия диэн термин үксээтэ. Холобура, творческай даҕаны буоллун, үлэ үөһүгэр сылдьыбыт дьоннор билигин дьиэлэригэр самоизоляцияҕа бараннар олох тыыннара-быардара хаайыллан олорор быһыылаах. Ону этэҥҥэ буоллаҕына бу ыам ыйын ортотуттан оччоҕуна үлэҕэ тахсар буоллахпыт дии. Уонна бу нэһилиэнньэҕэ бэйэҥ баҕа санааҥ. Оттон билигин элбэх киһи стрессовай балаһыанньаҕа диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Хайдара били олоҕураан албыт олохтору кулааттар дэлби тостуулар ирдэ. Ол гынан биир эми өрүтэ үчүгэйдээх бу семейнай сыһыаннаһыы сыһыаннаһыыны дьиэ кэргэн иһигэр сыһыаннаһыыны чөлүгэр түһэрии кэмэ буолла диэтэхпинэ сыыспатым буолла. Холобура мин бэйэм оҕом студент кэлэн олорор. Кэргэним постоянно бу дьиэтигэр баар, Сарсыардааҥҥа биһиги курдук кэлэр-барар дьоҥҥо киэһэ кэлэн дьиэҕэ олорон, онно лотуулуур буоллубут эптэ. Бииргэ киинэни көрөр буоллубут, дьиэҕэ остуолга олорон киһилии кэпсэтэр буоллубут. Онон хайдах эрэ эмиэ биир өттүнэн үчүгэйдээх уонна мин санаабын наһаа элбэх киһи бэйэтин талаанын арыйда бу бириэмэҕэ. Бу бастаан дьиэҕэ олоро ыарахан баа курдуктар дииллэр, онто кэнники көрдөхпүнэ дьон наһаа талааннара аһыллан, ким эрэ уһанар буолла, ким эрэ хата бу тыа сирин дьоно сэргэтэ дьиэлэригэр олороннор дьиэлэрин ис-тас үлэтин баттын бүтэрдилэр. Мин көрдөхпүнэ гаражтара бу эрдэ мончууктарын оҥостон, араас бу хатабылларын бу билиҥҥи бу интернет көмөтүнэн сатан сиринэн ыытан үллэстээһин бөҕө бара турар. Хатаабатаххын да хатыах курдуккун. Биһиги кэрэгэ аҥааттарбыт бу астыыллара дөссө талааннара аһыллан, араас бу туортара, булт, бултан бу аһылык блюдо оҥорооһун боппуруоста эр дьоно даже көрдөрөллөр. Билими буһарбаттар, булт аһын Хайдах эр киһи быһыытынан дьиэҕэ-уокка хааһы, куһу, тайах этин, таба этин буһаралларын Эн бэйэҥ буһараҕын дуу? Мин буһаран. Буһа туртааҕыта урукку бултаабыт хааспын иһиэтибит, наһаа дуоһуйа астынан иһиэтибит. Онтон икки өрүттээх. Оҕолорбутугар наһаа эмиэ үчүгэй гынан бар оҕолорбут интернеттан телефонтан, гаджеттан арахсыбат буоллулар. Күннэрин, дьылларын түүнү күнүс оҥостон кээстилэр, күнүһү түүн оҥостон кээстилэр. Биир өттүн дьиэ олороллор, онтон үлэҕэ таххаллара наһаа ыарахан буолара буолуо. Бу үлэлээн итиллээччилэр эмиэ. Наһаа ыарахан, ол иһин буоллаҕына ити кинилэргэ кыратык люфт бэрилиннэ быһыылаах. Холоро бу с 1 по 5 мая өрөҕүн ол бириэмэ дьэ спокойно сынньанан баран шестого, седьмого, восьмого эмиэ үлэлээбитэ буолабыт. Онтон дьэ полноценно 12 үлэлиибит. Онон билигин дьон постепенно үлэҕэ киирэр режимыгар ото киириэхтээх. Ол иһин оттон мин билигин элбэх үлэһиттэрбит бары удаленный режимҥэ олороллор. Бу кинилэргэ эмиэ оттон итиннэ таххалларыгар бэлэмнэниэхтэрин наада үлэҕэ. Билигин наһаа элбэх текущая үлэ хаалла. Эптэ. Ол иһин оттон билигин отой туох баар бу үлэбит үлэлэниэхтээх былааннарбытын хаҥатта хөпсүтэн былааннаан халайааччылар билигин дьоннорун түмэн ханаага киллэрэн үлэлиэхтээхпит бу хаалбыты хитэрэр курдук хамсааһына таххыахтаахтар. Тан Ньурба улууһа дьону эргэтиэрэтиэхпин баарабын бастатан туран бу һааскы бырааһынньыктарынан бу сотору бу аҕыйах хонугунан биһиги республикабыт государственнаһын бырааһынньыга онон первый май бырааһынньыга тохсус май бырааһынньыга но атын май форматынан барар онон дьиэҕэ да олорбуппутун иһин биһиги бырааһынньыктыы настроение дьоҥҥо сэргэ тиэрдиэхтээхпит уонна хаамай сүрүн Биһиги хадаачабыт Ньурба улууһун салалтата Ньурба улууһугар коронавирус инфекцията кэлбэтигэр. Онно кэлбэтигэр биһиги туох баар бу дьаһаллары, карантиннай миэрэлэр нэһилиэнньэбит дьоно-сэргэтэ тутуһарыгар үлэни ыытыахтаах. Онон сорохтор табатык өйдүөхтэрин наада. Бастатан туран бу хымыйа урахтары ыыталларыттан мин наһаа кыбыстабын ардыгар. Бу тоҕо даже федеральная программа суруйан таһаардылар звездаҕа. Россия үрдүнэн 85 субъект баар буоллаҕына 289 бу фейковай сообщениены ыыппыт республика Хахаһир. Иккиһэ була Магадан. Онон хакалар биһи наһаа туохпут, ментальностпыт оннук хонуну, хаҥаны наһаа түргэнник билиэхпитин баҕарабыт, ону дьоммуту эргибитин тиэрдэ оххуохпутун баҕарабыт, онон туттунаргытыгар ыҥырабын. Тоҕо диэтэххэ, оттон барыта дьиннээх бу информациялар барыта республика оперативно штабар таххар. Айсен Сергеевич Николаевпыт күн аайы брифинглыыр дьоҥҥо сэргэҕэ. Биһиги эмиэ почти күн аайы Ньурба улууһун салалтата мин уонна мин холбуйааччыларым таххан балаһыанньаны тиэрдэ турабыт. Уонна социальнай ситимнэринэн биһиги Ньурба улууһун оперативно штаб информация. Бу дьиннээхтэр. Уонна миэстэтигэр нэһилиэк баһылыктара уонна нэһилиэк оперативнай штаба биэрэр информациялары бу болҕомтолуохтаах. Атына барыта ымыйа. Уонна долгуйумаҥ, хаха дьоно эргэтэ муударайдар. Биһиги барытын ааһыахтаахпыт, тулуйуохтаахпыт. Бу барыта дьаһаллар эһиги тускутугар, нэһилиэнньэ туһугар. Эһиги бу куһаҕан туумуга ылларбаккаҕыт этэҥҥэ буоларгытыгар диэн ылла. Онон бары өйдүүргүтүгэр дьоҥҥутугар сэргэҕитигэр харыстабыллаах буолуохпут наада. Уонна оттон мин һааскы настроениены эр дьоннорго биһиэхэ булчуттарга баҕарабын кус көҥүлэ көҥүллэннин, тыаҕа таххан сынньанан, дуоһуйан, ханааны көннөстөн, былааннары оҥостон биһиги атаарыахтаахпыт. Кэпсэтииҥ иһин махтанабын. Баһыыба.